kombinasi velg dan 3 roller. Kita akan sediakan kedalamannya mesin palet seperti ini. Ini ada 3 roller. Untuk saringannya ada di 4 mili ya teman-teman. Dan lanjut kita akan sediakan untuk mesin covernya. Ini sudah multifungsi, sudah ada pencacah dan juga penggilingan. Untuk mesin covernya kita menggunakan tipe KC800. Lanjut kita akan sediakan juga ini ada penggeraknya. Untuk penggerak kita menggunakan 9 HP ya teman. Ini sudah gratis 2 roda Argo, rujukan full car. Untuk harganya pun sangat terjangkau, cuman hemat 2 juta saja ya teman-teman. Sudah siap bawa pulang. Oke, untuk pemesanan bisa lewat WA